Okoboria nigo kwabekirwe aase abaibori korenda abana babo chingaki echiga chi'erusa, eri kobatanga korwa ase emechando ao ao anene eyio ekoretwa kobwatekana nogotaibwata buya. Aya nkoreng'ana nomojumbe bw'ebunge ya Bobasi, omosike Innocent Obiri, oyio boigo obeire kagokwanera igoro y'obuya bw'ogokora omokia egati yabo. Gokwana korwa ase esukuru y'esekondari ya Naikuru PAG ase ekaunti ya Kisii omobaso bw'erituko ria rero, Nigo boigo abeire kagokwanera okogania kw'aborokigwa gochora chikosi chi'okogania chingaki bagenderete amo namasomo abo gochia ase chiyunivasiti. Oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu buna rogocha ase embeo. Otware chishiringi gose emia tano, kobwate chimia tano ochibeke amasomo, na oyonde abeke mogondo, oyo ochibeke ase amasomo, Igo akonyora the highest yield kobua oyochibeka mogondo. Amasomo has the highest yield. That is why inche nkorwanera amasomo. Narwanire abana basome, naende am happy abaibori mwarorire amaana ya ogosoma, inche nakora ase nkonyara, nainwe mwakora ase mokonyara. Mwarente abana chisukuru, na abana bakore egasi yabo, ma rero mobasie abana bagoeta gochia university buna batakabeire oo. Maene gose oborimo? Emiaka nanse obogambi bwa obochumbe about 10 years ago yaisire koera. Chisukuru irenge chiare koira abana 100 university. Rero nchiri koira? Gosupport ne chisukuru nabaroseria infrastructure Narue chibasari, naende naiche chifunction buna echi iga chigocha chionsi, eyio yamentera ase performance ya abana basome. Abaibori gaki abana baito ngocha bare nka, inche buna omosubati nabatebie ngokwana esauti y'abasubati. Abana baito bagocha nka, abalimu bakorire egasi yabo esukuru, intwe ntogokora egasi gaki y'embwa, embu yoka. Ekero eraundi eye generation togokinia, twakinirie abana tokoroka kababa na kamama. Bono omwana agochicha nonya na ebinto, omokungu obe omokungu omonene tamaeti gosibi binto. Omosacha abasacha twakinirie iga iga nonya na okorabi, mosacha tamaeti korabia. Mogwancha gaki ka abana bagokina iga, gaki motobarendere bamenye egasi eyio naende. Naende morende abaiseke baito amakori ime. Ndendere abaiseke gaki nabwo boka nkorwanerera. Egusi eye yaito chinyuomo chia mapema chiabeire. Amarita amapema naro ororo. Na omonyama naro ochire okorokwa gender based violence. Basacha mbare iga iga babeire abanyama bagotarera abana baito amakori. Mogwancha torende abana baito?